Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ministériu Finansas hodi akompaña aprezentasaun orsamentu husi Agência Noticiosa de Timor-Leste, ne'ebé aprezenta ninia planu orsamentu ba tinan 2026 nian ba Komisaun Revizaun Orsamentu ne'ebé lidera diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, no mós Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, no Ministru MPA, Ministru Obra Públika, no mós Ministra Finansas, no seluk tan. Ne'ebé hala'o iha salaun Ministériu Finansas Dili. Tetu orsamentu, tetu fiskál ne'ebé Ministériu Finansas fó ba Ajénsia Tatoli ba tinan 2026 nian maka ho nia montante hamutuk 573,322. Ne'ebé fahe ba kategoria saláriu no vensimentu hamutuk dolar 472,900, no venservisu hamutuk dolar 1,422. Iha aprezentasaun orsamentu ne'e, iha mós orsamentu adisionál ne'ebé Tatoli propoin maka ho nia montante hamutuk 4,294, ne'ebé fahe ba saláriu no vensimentu hamutuk dolar 1,051,814, venservisu hamutuk dolar 70,000, no kapitál menór hamutuk dolar 1,078,480. Enkuantu orsamentu ba, Parlamentu aprova orsamentu ba 2025 nian ba Ajénsia Tatoli ho nia montante hamutuk 667,55. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba orsamentu ba Ajénsia Tatoli ne'ebé sei implementa ba programa sira iha tinan oin, tuirmai ita halo entrevista ho Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli IP. Tatoli ohin hamutuk ho Ministériu Tutela mai aprezenta, mai defende Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 nian iha KRO, Komisaun Revizaun Orsamentál. Ita aprezenta orsamentu adisionál 400, tanba ita hetan tetu be, tetu orsamentu husi Ministériu Finansas ne'e, ita hetan 500 e tal. Tanba ne'e mak ita tetu ba, ita halo kalkulasaun katak orsamentu ne'e la sufisiente ba nesesidade Tatoli nian. Entaun, husi orsamentu 500 ne'e, aloka de'it ba iha item rua, saláriu vensimentu ho de'it, ho bens servisu de'it. Tanba ne'e mak ita avansa tan orsamentu adisionál 400, hodi nune'e bele garante operasionalidade instituisaun nian, depois mós hodi bele garante nafatin ita-nia saláriu ba ita-nia funsionáriu jornalista no editór sira hotu. Iha orsamentu adisionál ne'e, iha 400 ne'e, ita tau para ita hanoin dehan ita presiza kompleta jornalista sira, halo rekrutamentu iha 2026 ne'e ba hodi kompleta ita-nia jornalista iha munisípiu hirak ne'ebé mak seidauk iha. I nune'e mós ita halo rekrutamentu hodi kompleta ita-nia, hodi haforsa tan ita-nia ekipa iha nasionál. Nune'e mós adisionál ne'e hodi ba mós kapitál menór. Kapitál menór ita husu cento e tal. Ida-ne'e mós ohin ita aprezenta ba iha Komisaun Revizaun Orsamentu. I hetan reasaun pozitivu tebes husi membru komisaun sira, prezidente KRO rasik hato'o mensajen pozitivu tebes ba Tatoli, oinsá mak bele iha 2026 ne'e bele hatudu nia progresu di'ak liután. Maluk sira, tuir hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak Komisaun Revizaun Orsamentu ne'ebé lidera diretamente husi Primeiru-Ministru halo reuniaun ho liña ministeriál no mós instituisaun Estadu sira hahú kedas iha loron 5 fulan Agostu, no sei termina iha loron 23 fulan Agostu tinan 2025. Tuir planu ba tinan oin governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ka propoin ona orsamentu ho valór ka montante biliaun 1.8 hodi ezekuta ba programa governu nian. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.